Utak jasad. Meunyoe utak jasad, bahagian daripada tuboh. Jasad zahir. Utak. Nah, nyoe kan pertama. Nyang ka na jawab lé. Pat jiduek. Tang, tang, inoe tang. Ka mungken inoe iduek. Mana ureueng kungku inoe? Hana, hana inoe, pane na. Inoe apa? Utak lam ulèe lé. Utak jiduek lam ulèe karena utak bahagian jasad, kon bahagian rohani jih. Buet jih. Mudah-mudahan nyoe. Itu mikir, kan ada peugah? Ha, teumikir nyan peue atra. Kon utak teumikir. Até. Hinoe keunoe ilèe. Kan tapeugah keunoe. Karena até nyang taterjemah selama nyoe kon até nyoe. Padahai nyang maksud teumikir até nyang tapeugah bunoe kon nyoe. Dan pat iduek nyan, latifah rabbaniyah, kan nyan masalah. Peue meunyoe bak honda nyang berfungsi that meunyoe hana jih maté peue ikheun? Meuseujid nyang penggerak, mesin penggerak peue nan nyan? Piston, ha. Nyan, nyan malèe that droe nijaweueb lé kawan bengkel. Piston nyan lah penggerak utama yang disebut latifah rabbaniyah. Nyan pat iduek, iduek keudeh lé. Teutap lam tuboh jih. Jadi, meunyoe neujaweueb utak hinoe iduek, alèh nyan, utak nyan jasad jih. Makna jasad bahagian daripada jih tamat. Utak kan jih tamat. Watèe mupok, oh, utak keunan bah. Meusiseue utak. Ha, tapi pemicu utama utak bekerja tetap latifah rabbaniyah. Teubukti nyoe tanyong. Nyoe tanyong teubukti. Aneuk, leumo, lembu na utak? Na. Ha? Na até jih. Até nyoe lé. Na. Nyoe abi si geucang ho ka abi. Bunoe na deuh ho ka. Keunan geucang-cang até. Ha. Latifah rabbaniyah bak leumo na. Hana kah? Watèe hôi, mo keunoe kajak. Buet droe yeuh. Tapi meunyoe ureueng, "Hôi, keunoe jak lé." Itu peue lé biar hana ijak. Makanya meunyoe ureueng teutameuhôi bak buet göt han ijak leubeh parah jih ngon leumo. Kon jeuet takheun meunan. Pakon leumo han ijak, wajar jih hana latifah rabbaniyah. Meunyoe nyoe na, ata hôi ho laén ijak. Meunan sigoe-goe jih. Dan nyoe nyoe hana jeuet peungéh. Kenyang meunan lé. Jadi, kesimpulan lé, penggerak tetap latifah rabbaniyah. Bèk teubayang até, até nyoe apa? Até nyoe baru bak utak. Meunan lé ubé ileumèe ulôn tuan. Kulub. Ka. Meunyoe bahasa Inggris kan apa? Heart. Ya. Apa jantung nyang nyan? Ka. Ka. Nyoe tapeutrang lom. Bahasa kita, hati. Engkeuh, bahasa kita, hati. Bahasa Arab, qulub. Bahasa Inggris, heart. Kan meunan. Nyan kan bahasa. Qulub dua makna. Heart dua makna. Hati dua makna. Karena lafaz yang berbeda itu kan translate mantong, alih bahasa. Makna heart na dua. Karena bèk jantung ngon hati lé organ tubuh kan berbeda jih. Kan ya? Meunyoe taneupeugah jinoe watèe heart jantung ipeugah. Mak até nyang meulapak lam biu nyan peue takheun? Bahasa Inggris kan? Ha, nyan kait bacut nah. Ka, mana po? Tatamah lom. Berarti meunyoe heart bahasa Inggris, oh, peuleumah gamba jantung. Berarti kon nyan nyang maksud. Inoe peugah liver. Liver kan? Liver, ya. You understand liver? Ipeuleumah gamba até, nyan pikon. Nyang dimaksud hinoe kon nyan, watèe taterjemah hati. Takheun geutanyoe hati, peue nyang alaf nyan pih pinah, kon. Kon nyan maksud. Latifah rabbaniyah, jih hana beuntuk. Hana beuntuk jih. Ya. Geupeugah lam kitab, jih diibaratkan lagèe cahaya. Berarti sir. Sir dia. Maka disebut latifah, arti latif kan halus, lembut aja. Rabbaniyah dibangsakan kepada Tuhannya, ruhaniyah ya roh. Meunyoe roh kiban nyang kan teumeung roh. Nan teupat mat, meusti ci peuleumah nyoe roh na. Ha, na kan? Maka jih geuseubut nyan adalah ruhani. Ha, kan roh halus rohani. Ha. Meunan ilée meunyoe basa Inggréh enteuk ho, mungken basa Korea ka laén lom. Ka ya? Jadi tanyoe bék terpancing bak terjemah nyan. Nyang geumaksudkan até lé hinoe, gét até, kon até nyang membentuk nyan. Karena meunyoe até nyang membentuk nyan gét, leumo leubeh layek até jih. Ya kan? Ha, tajak bak unta leubeh raya lom. Kon nyan nyang maksud. Meunan ilée, cok keusimpulan nyang maksud até latifah rabbaniyah, jih dibangsakan kontak deungon Tuhan nyang hana bak binatang nyang keu atra nyan. Maka hana wajéb seumayang ateueh binatang, kan? Hana wajéb jak beuet karena hana atra nyan. Meunyoe tanyoe? Tanyoe? Tanyoe na, tanyoe mana? Na. Latifah rabbaniyah. Na. Ureuëng pungo na? Na. Ureuëng pungo? Na. Ureuëng pungo na? Nyang ka pungo droe. Na wajéb seumayang ureuëng pungo? Hana latifah rabbaniyah. Makna latifah nyoe kiban? Cok sibilang. Qalbun. Ruhun. Aduh, bahasa Arab. Nyang bahasa Arab untuk tamuphom, beutateupeue maksud. Meunyoe taterjemah, até, aklun, akai ju nyan. Nafsun, nafsu, apa nan? Nyan kan alih bahasa nyan. Ka alih bahasa nyan. Gohlom na makna nyan. Bék tanyong, apa arti babun? Pintu takheun. Hai babun bahasa Arab. Pintu taterjemah. Nyoe meunan cit. Qalbun, dua makna jih. Ruhun, dua makna jih. Nafsun, dua makna jih. Aqlun, dua makna jih. Heh? Meunyoe bak makna nyang peurtama, keuhot nyan, peue nyang ikheun nyan, nyang keu nyang meunoe nyan. Meunan jih. Bak makna peurtama. Meunyoe bak makna peurtama dan ruhun jih beda ngon makna nyoe nyang peurtama. Alian makna nyang peurtama nafsun sik lagée bunoe, nafsu laén lom. Tipe treuk nyang aklon nyang keu ata nyang bunoe. Meunyoe bak makna nyang peurtama jih beda-beda. Ha. Ngon jiwa saban gurée? Saban, saban. Jiwa bahasa geutanyoe. Ya kan? Hai nafsu seubeunajih ka bahasa Arab. Katakan keu nafsu. Mai tanyoe takheun nafsu si keu brok laju ilée kan? Hai na pih ka salah tanyoe. Sebab nafsu kan geubagi-bagi. Nafsu mutmainnah, na brok. Lalu, dan nyang keu nafsu kan, sikap brok laju. Kenapa nafsu mutmainnah? Makanya han tabeuet kon mandum nyang salah laju-laju kan. Nyoe tapeuteupat nyoe ilée. Sebab nafsi jiwa enteuk na si ampo makna. Ha? Lalu neupeugah keu nyan ilée, enteuk jeuet tabuka Sairus Salikin, makna pertama qalbun dengan makna pertama ruhun, makna pertama nafsun, makna pertama aqlun, nyoe berbeda-beda makna. Adapun makna bak keudua jih, makna keudua qalbun, makna keudua ruhun, makna keudua nafsun, makna keudua aqlun, nyoe mampet lam kitab nyan geupeugét satu makna jih, latifah. Hai nyoe bahasa Arab kan? Latifah. Latifatun, nyang keudua kalimat jih rabbaniyatun. Geupeugah lom ruhun. Latifah, latifah rabbaniyah, ruhaniyah. Ruhaniyah. Nah, nyoe keempat-empat. Bak makna nyang keudua, saboh makna. Latifah nyoe halus that-that jih. Kon beuntuk lé jasad. Kon lé beuntuk. Geuibaratkan seperti nur jih nyang na. Jadi makna latifah nyoe? Meunyoe terjemah bebas, halus. Halus, kon halus lagée bideuen po kon. Meunyoe bideuen, teupeue bideuen lé? Bak padé tapeurontok. Nyan mantong meujasad jih. Mantong takalon bideuen, bideuen, bideuen. Kon Joe Biden, bideuen. Nyan mantong membentuk jih. Geukheun lam ilmu tauhid peue jauhar farad, unsur terkecil. Nyoe kon nyan maksud hana membentuk jih. Halus dak? Ya. Rabbaniyah geubangsakan kepada Tuhan. Karena na ya nisbah. Geubangsakan kepada Tuhan. Berarti nyang kontak ngon Tuhan nyang keu nyang halus nyan. Ha, geubangsakan lom kepada ruhaniyah nyang keu kon jasad jih. Halus that-that, geubangsakan kepada Tuhan, jih kon berbentuk jasad. Nyoe keuh nyang geupeugah geuaté lé. Tang inan ka jita titik lé. Jadi keumpat lagoe, meunyoe masalah bahasa Inggréh ipeugah liver nyan adalah hati, heart, jantong nyan. Urusan awak Inggréh lah. Ha, tanyoe bèk teukecoh nyan, nyang peureulèe peugah keusimpulan, baik hati, baik jasad, até nyang maksud nyang keunyoe. Hana tapeugah beuntuk jih, hana beuntuk. Nyang keunyoe pat iduek tanyoe, nyoe pat iduek. Ha? Lam tuboh ka nyoe. Lam tuboh ka nyoe. Nyang keunyoe nyang karu soe nyan? Imam Maliki watèe keucil soe nan geuh? Nu'man. Watèe tanyong di mana Tuhan, Tuhan bertempat, geubeudôh nyan. Geuboh tamsilan nyoe. Ikah na akai, ikah na roh, ikah na. Nah, coba tunjukkan di mana. Kah geudapat peutunyok ureueng kafé nyan. Keunan lam kitab nyan ada tabeuet. Nu'man keucil, Imam Hanafi, ya. Imam Hanafi. Sebab gurèe geuh ka talo. Habéh talo, keunan ibarat nyoe. Beudôh geuh nyan, mantong ubeuek nyan meusurban hana. Ureueng nyang debat nyan kurang raya surban, geuduek sampéng meja gurèe. Itanyong teuk lé ureueng nyan, "Ima, pat Tuhan nyang beutôi?" Gurèe, bèk rong jaweueb, bah lôn mantong jaweueb. Nyan ék buet nyan. Nyan murit jameun. Kai lé ko, dan lôn peugah, meunyoe tanyong pat iduek Latifah Rabbaniyah lam tuboh. Nya, lam tuboh sang geupeugah lam ceurita nyan hana tapeukhusus, peubak ulèe jih, roh nyan, peukeubak gaki, peukeubak, hana teuma. Hinan kan jeuet keu jawaban secara logika nyang ineuk debat gurèe geuh bunoe pat Tuhan. Keunan tan teuingat lôn. Jadi nyang keusimpulan nyoe lé ateueh peutanyaan Teungku dan masalah até nyoe ka rilèe. Boh ka keujeuet inan lé ngku. Hanyoe meunoe bèk serius that. Meunan teuingat lôn. Nyoe masalah utak, nyoe teutap bak ulèe. Itu anggota jih meujasad. Bentuk berbentuk.